Kardom Karbi Anglong, neli isi nanglitum aphan nangpachini athe ke lapulo jo. Dak pini neli Koka vanglo, Koka along adim ke mesen, lasi neli dak isi ning oi meme, neli kethek tekang long ateng pulote dak penang la kiba hor kejun atum hedi, akorte atum, lasi neli nanglitum aphan kachiningri ke lapu heno, mane la hor le jun pusitame dak abang pong hui abang paphuk kangkedet ason mesen, mohet neli pu angsong bethe ta dam, hapu-an bethe ta pong sisa do-o, amatsi kedo abang sapso kedam kadokave siksak chet ason. Lasi kadokave korte atum lapen ingjir atum aphan sitame chiningrilo, bong abang ke, bong sisa abang ke paphuk kedet sita chokji, lasi jun ri palam di jun tame, lasi bong abang ke pu jun tangdet te bikang vet vet no. Lasi kadokave aphan sitame neli nanglitum aphan nangchiningrilo lapen eson dothulang, eson abang ke arnisi tarik 1, January tarik 1 lo, ningkan kimi. Ningkan kimi ahut asonsi dead body longpon. Lasi ladak la kelang le vang pusitame la lang akung an abang ke kedam damdedet ason tame di, athe thekthe pusi harlong ingli do. Amatsi sak thut amat langjang lut si arjulong, lasi kadokave korte ingjir atum aphan sitame jongsi ladak kelang aphan abang pusitame akung abang, lang akung an, akarnuk akung an damdedet pen la char pen le lang pusitame chok, lasi kadokave Karbi selangdo arat atum aphan an aphan sitame neli